Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y degfed Sul wedi'r Drindod. Angylion doent yn gyson rifedi gwlith y wawr, Rhoent eu coronau auraid o flaen y fainc i lawr, a chanent eu telynau ynghyd â'r saint yn un. Byth, byth ni chanant ddigon am Dduwdod yn y dyn. O fore fo foethineb o'i yn y Duwdod mawr, pan fu'n cyfrannu gariad i bryfed gwael y llawr, a gwneuthur ei drugaredd a'i faich os hir ynghyd, i redeg megis afon lifeiriol dros y byd. O cariad heb ei gymar a dyna'r testun sy yn llanw holl ganiadau rhangylau sanctaidd lu, anfeidrol ras rhyfeddol penyd y byddai dyn. Datseinia'r holl greadigaeth yn ddiau trwy ddyn un. Os nad yw'r Arglwydd yn adeiladu'r tŷ, y mae ei adeiladwyr yn gweithio'n ofer. Os nad yw'r Arglwydd yn gwylio'r ddinas, y mae'r gwylwyr yn effro'n ofer. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. dechrau nos, na rhag y saith a edo y dydd, na rhag yr haint a rodio yn y tywyllwch, na rhag y dinistr a ddinistr o ganol y ddydd. Wrth ystlys y 5000, 10,000 wrth dy ddeheulaw, ond ni ddaw yn agos atat ti, yn unig ti a ganfyddi a'th lygaid, ac a weli dal y rhai annuwiol. Am i ti wneuthur yr Arglwydd yn yma, sef y goruchaf yn breswylfa i ti. Ni ddigwydd i ti newid, ac ni ddaw pla'n agos i'th babell. Canys efe orchymyn i'w angylion amdanat ti, dy gadw yn dy holl ffyrdd, ar ei dwyloth y gant, rhag taro dy droed wrth garreg. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr Job. Yna atebodd yr Arglwydd Job o'r corwynt. Pwy yw hwn sy'n tywyllu cyngor a geiriau di-wybod? Gwna dy hun yn barod i'r ornest. Fe holaf di a chei dithau ateb. Ble roeddet ti pan osodais i sylfaen i'r ddaear? Ateb os gwyddost. Pwy a benderfynodd ei mesurau? Mae'n siŵr dy fod yn gwybod. Pwy a estynnodd linyn mesur arni? Ar beth y seiliwyd ei sylfeini, a phwy a osododd ei chonglfaen? Ble roeddet ti pan oedd sêr y bore i gyd yn llawenhau, a'r holl angylion yn gorfoleddu? Pan gaewyd ar y môr a dorau, pan lamau allan o'r groth, pan osodais gwmwl yn wisg amdano, a'r caddug yn rhwymyn iddo, a phan drefnais derfyn iddo a gosod barau a dorau a dweud, hyd yma yr ei, a dim pellach, ac yma gosodais derfyn i ymchwydd dy donau. Dywedodd yr Arglwydd wrth Job, a ddylai un sy'n dadlau ar holl alluog fod yn ystyfnig? Caiff yr un sy'n ymryson â Duw ateb am hynny. Yna atebodd Job, un dibwys wyf fi, beth allaf ddweud? Rho fy llaw ar fy ngheg. Fy henaid a fawrha'r Arglwydd, Daw'r darlleniad o ddeuddegfed bennod Llythyr Paul at y Hebreaid, Duw yn disgyblu ei blant. Oes, mae tyrfa enfawr o'n cwmpas ni yn dweud mai trystio Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly, gadewch i ni gael gwared â phopeth sy'n ein dal ni nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu'n sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati a rhedeg y ras sydd o'n blaenau i'w diwedd. Rhaid i ni hoelio yn sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Er mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes gan wrthod ystyried y cywilydd o wneud hynny, a bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde i orsedd Duw yn y nefoedd. Meddyliwch, sut wnaeth e ddiodde'r holl wrthwynebiad gan bechaduriaid? Newch chi wedyn ddim colli plwc a digalonni. Wedi'r cwbl, dych chi ddim eto wedi gorfod colli gwaed wrth wneud safiad yn erbyn pechod. Ydych chi wedi anghofio anogaeth Duw i chi fel ei blant? Fy mhlentyn, paid diystyru disgyblaeth yr Arglwydd, na thorri dy galon pan fydd yn dy gywiro di, achos mae'r Arglwydd yn disgyblu'r rhai mae'n ei garu, ac yn cosbi pob un o'i blant. Cymerwch y dioddef fel disgyblaeth. Mae Duw'n eich trin chi fel ei blant. Pwy glywodd am blentyn sydd ddim yn cael ei ddisgyblu gan ei rieni? Os dych chi ddim yn cael eich disgyblu, allwch chi ddim bod yn blant go iawn iddo. Mae pob plentyn wedi cael ei ddisgyblu rhywbryd. Pan oedd ein rhieni neu'n disgyblu ni, roeddwn ni'n parchu nhw. Felly, oni ddylen ni wrando fwy fyth ar ein tad ysbrydol i ni gael byw? Roedd ein rhieni'n ein disgyblu ni dros dro fel roedden nhw'n gweld orau, ond mae disgyblaeth Duw yn siŵr o wneud lles i ni bob amser, i'n gwneud ni'n debycach iddo fe ei hun. Dydy disgyblaeth byth yn bleserus ar y pryd, ond nes ymlaen, dyn ni'n gweld ei fod yn beth da, ac mae rhai sydd wedi ei ddisgyblu drwyddo yn dod yn bobl sy'n gwneud beth sy'n iawn ac yn profi heddwch dwfn. Felly peidiwch gollwng gafael. Safwch ar eich traed yn gadarn. Cerddwch yn syth yn eich blaenau. Wedyn bydd y rhai sy'n gloff yn cryfhau ac yn eich dilyn yn lle syrthio ar fin y ffordd. A dyma ddiwedd y darlleniad. Yr awr hon Arglwydd y gollyngu tapas, mewn tangnefedd yn ôl dy air, canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Caniatáu, Arglwydd trugarog, i'th bobl ffyddlon fyddeuant a thangnefedd, fel y glanhau'r hwynt oddi wrth eu holl bechodau, a'th wasanaethu di a meddwl tawel, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y bo i ni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch ac olygwn i ti, o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, Trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd, achub ni rhag bod yn hunanol yn ein gweddïau, a dysg ni gofio gweddïo dros eraill. Clyma ni mewn cariad wrth y rhai y gweddïwn drostynt, fel y teimlwn ei anghenion hwy mor fyw ag y teimlwn ein anghenion ein hunain, ac eiriolwn drostynt gyda sensitifrwydd, dealltwriaeth a dychymyg, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros yr eglwys. Heno gweddïwn yn arbennig dros waith bugeiliol yr eglwys ac am y gofal sydd gennym am ein gilydd. Helpa ni adeiladu ein gilydd mewn cariad a gobaith, fel y gallwn fod yn arwydd o dy gariad di yn y byd. Holl alluog a thragwyddol Dduw, y llywodraethir ac y sancteiddir holl gorff yr eglwys gan dy ysbryd. Derbyn ein gweddïau dros bob ystâd o ddynion yn dy eglwys sanctaidd, fel y gall pob aelod ohoni yn ei alwedigaeth a'i weinidogaeth, dy wasanaethu di'n gywir ac yn dduwiol, trwy ein Harglwydd a'n Hiachawdwr Iesu Grist. Amen. Ac wrth i'r wythnos Eisteddfod Amgen dod i ben heddiw, diolchwn am yr ŵyl rithiol, am y doniau, y dychymyg, y creadigrwydd amlygwyd ar y gwahanol cyfryngau. Gweddïwn dros bobl Cymru, dros ei chymunedau a'i diwylliannau amrywiol a chyfoethog. Arglwydd Dduw hollalluog, a greuaist holl bobloedd y byd i'th wasanaethu mewn rhyddid a thangnefedd. Caniatáu bobl Cymru zel dros gyfiawnder a goddefgarwch, fel y bo i ni arfer ein rhyddid yn unol â thewyllys di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddïo dros ein byd heno, gweddïwn dros y sefyllfa ddyrys a chymhleth yn Afghanistan. Gweddïwn yn arbennig dros y sawl diniwed sy'n cael ei dal yng nghanol y gwrthdaro, y rhai sy'n anobeithio ac yn methu gweld diwedd i'r holl ymladd a rhyfela. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl o wirionedd a hedd, ennyn yng nghalon pob un wir gariad at heddwch, ac o'th ddoethineb pur a heddychlon, arwain y rhai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddaear â gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Mi gofiwn heno bawb sy'n dioddef o ganlyniad i'r tanau gwylltion yng Ngwlad Groeg, Twrci a rhannau eraill o Ewrop. Gweddïwn dros y sawl sydd wedi colli anwyliaid, cartrefi a bywoliaethau. Ac wrth i ni gofio am y gost i fywyd dynol, cofiwn hefyd am y dinistr a achosir i fywyd gwyllt a natur a'r gost i'r amgylchedd. Clywwn ochenaid y greadigaeth gyfan. Bywiol Dduw, credwn dy fod yn galaru ble bynnag y mae dy bobl mewn angen. Ymestyn allan tuag at y bobl hyn yn eu tristwch, eu sioc a'u hanobaith, a dyro iddynt gymorth i ailadeiladu eu bywydau a'r gobaith sydd wedi chwalu. Bydd gyda'r sawl sy'n ymdrechu i roi cefnogaeth yng nghanol y chwalfa. Grymusa hwy a'th gydymdeimlad, doethineb, a'r sgiliau i gyflawni eu gorchwyl, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros bawb yn ein cymunedau sy'n dioddef y noson hon. Dduw cariadlon, cofiwn ger dy fron y sawl sy'n amddifad o'r cyfle a gymerwn yn gyniataol. Bwyd a dillad, gwaith, addysg sylfaenol, anedd addas, modd i symud, iechyd, cwmnïaeth, cariad, hawliau dynol, rhyddid a rhyddid i lefaru, gyfiawnder heddwch. Llwydda ymdrech pawb sy'n brwydro dros eu hawliau, a phawb sy'n gweithio i rhoi iddynt cymorth a gobaith, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Cynorthwya ni'n drugarog o Arglwydd, yn ein gweddïau hyn a'n herfyniau, a chyfarwydda ffordd dy weision at gael iachawdwriaeth dragwyddol, fel ym mhob digwydd a damwain yn y bywyd marwol hwn, yr amddiffynnir hwy byth trwy drysusaf gymorth parod, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Yr hwn sydd yn trigo nirgelwch y goruchaf, a erys yng nghysgod yr holl alluog. Dywedaf am yr Arglwydd, fy noddfa am hamddiffynfa ydyw, fy Nuw, ynddo yr ymddiriedaf. Yr adnod gyntaf a'r ail o Salm 91. Dyn ni'n parhau ein taith heno trwy lyfr y Salmau, y casgliad hynod hwn o gerddi ac emynau, pob un wedi gyfeirio at Dduw a phob un wedi bod yn rhan o addoliad Duw yn y deml, y synagog neu'r eglwys am bron i 3,000 o flynyddoedd. Ac fel yr oedd y salmau hyn yn cael eu defnyddio yn y deml neu'r synagog, felly dyn ni'n parhau i'w defnyddio hyd heddiw, yn rhan o'n gwasanaethau a'n haddoliad, oherwydd ynddynt fe gawn fynegiant o'n ffydd yn Nuw. Mae'r salmau a ddefnyddiwn ni heddiw yw'r union salmau y byddai Iesu wedi bod yn gyfarwydd â nhw, efallai wedi eu dysgu nhw ar ei gof ac yn bendant wedi eu harfer nhw yn addoliad y deml a'r synagog. Mae testunau'r salmau yn hynafol. Maen nhw'n cysylltu ni â ffydd bobl Dduw ar hyd y canrifoedd, fel llinyn aur di-dor, yn ein cysylltu a'n clymu ni â ffydd ein hynafiaid. Wrth gwrs, gan fod y salmau hyn mor hynafol ac yn perthyn i ddiwylliant gwahanol iawn i'n diwylliant ni, ar adegau fe ddown ni ar draws elfennau sy'n estron i ni, neu ar adegau fe ddown ni ar draws elfennau sy'n gwneud i ni deimlo'n anghysurus. Wedi'r cyfan, mae rhai o'r salmau yn cyfeirio at Dduw fel y rhyfelwr mawr ac yn ddialydd mawr ac yn galw arno i godi achub a gorchfygu'r gelynion, i drywanu'r gelyn a'r gâr a'i ên. Ond cofiwn, ysgrifennwyd y salmau hyn gan bobl oedd yn byw eu holl fywydau gyda gelynion ar bob ochr iddynt, a Duw ar adegau oedd eu hunig amddiffynfa yn erbyn y gelynion hyn a oedd yn llawer mwy cryf na phobl Israel. Cyfansoddwyd rhai o'r salmau, enwedig rhai o'r salmau a gyfansoddwyd gan Ddafydd Frenin, yn ystod cyfnodau treisgar iawn yn hanes y bobl, ac mae hynny yn cael ei gweld yn y salmau. Ac eto ymhlith y salmau fe gawn rhai sy'n gyforiog o dynerwch a theimladau dwys, yn gysurus a'i naws, ac yn cyflwyno i ni Dduw sy'n fugail, Duw sy'n gosod ei adenydd drosom, Duw sydd â'i ofal yn gyson amdanom. Ydy, mae llyfr y Salmau yn cymysgedd o'r heriol a'r anghyffyrddus sy'n ein haflonyddu ar adegau. Ond mae llyfr y Salmau hefyd yn gasgliad o salmau cysurus sy'n dod â chysur, gobaith a nerth i ni. Ac mewn gwirionedd, ai dyna y dyle fod pob weithred o addoliad? Cymysgedd o'r heriol a'r cysurus, y sicrwydd bod Duw gyda ni, ond hefyd yr aflonyddu a daw a ddaw wrth i ni sylweddoli bod Duw o hyd yn ein galw ni ymlaen yn ei wasanaeth. Dydy Duw ddim yn ein gadael ni aros yn ein hunfan yn hir. Yn gymaint y mae Duw yn amddiffynfa i ni, yn gysgod i ni rhag gwres yr haul, y mae Duw hefyd yn ysgogydd, yn symbylydd. Meddyliwch am y wialen a'r ffon sydd yn y drydedd salm ar hugain. Dy wialen a'th ffon a'm cysurant. Dydw i erioed wedi deall sut all gwialen a ffon bod yn gysur i unrhyw un, enwedig os mae'r ffon yn procio'r tu cefn ac yn pallu rhoi llonydd i ni. Ond wedi dweud hynny, sut arall byddwn ni'n dod o hyd i'r porfeydd gwelltog a'r dyfroedd tawel heb i Dduw roi ambell broc bach i ni'n helpu ni ar y ffordd? Os hynny yw gwaith y wialen a'r ffon, hynny yw. Y salm dwi am i ni ystyried heno yw Salm 91, y salm sydd wedi ei benodi ar gyfer yr hwylorweddi heno. Fel wnes i sôn o Sul diwethaf, nid y Brenin Dafydd oedd yr unig gyfansoddwr o salmau, ac ychydig yn gam arweiniol i'w galw Llyfr y Salmau yn Salmau Dafydd, oherwydd mae'r Sallwyr yn cynnwys salmau gan awduron eraill megis Solomon, Asaph, Meibion Cora. Ond heno, yn ôl traddodiad, Moses a gyfansoddodd Salm 91 ynghyd â Salm 90. Os felly, Salm 91 yw un o'r salmau hynaf yn y Sallwyr, ac yn ôl traddodiad eto, fe gyfansoddodd Moses y salm hon tra'n teithio trwy'r anialwch yng nghyfnod yr Exodus, cyfnod anodd a dyrys yn hanes pobl Israel. Moses oedd yr arweinydd mawr y bobl a ryddhaodd bobl Israel o'u caethiwed yn wlad yr Aifft a'i harwain trwy'r anialwch tua gwlad yr addewid. Ond ni chafodd Moses ei hun osod ei droed ar dir wlad yr addewid, dim ond ei gweld o bellter. Ar ddiwedd llyfr Deuteronomium, Fe gawn yr awdur yn disgrifio Moses fel hyn: "Ni fu neb mor gadarn a'i allu, ac ni fu un a wnaeth yr holl weithredoedd dychrynllyd a wnaeth Moses yng ngolwg Israel gyfan." Ac mae nifer o ysgolheigion yn ddigon hapus i ddweud mai Moses ysgrifennodd y salm o dan sylw heno. Mae iaith Salm 91 yn hynafol a chyntefig a'i naws. Ac mae'r themâu o wersylla a phabellu yn gweddu'n iawn i gyfnod Moses yn ystod yr Exodus. Yn wahanol i ddwy salm dwi wedi ystyried eisoes yn ystod y gwasanaethau ar hwyrol weddi yn ddiweddar, un salm sydd wedi ymwneud â gwewyr amheuaeth, ac un salm sydd wedi ymdrin ag anobaith llwyr, mae'r salm hon yn byrlymu a chadernid ffydd. Mae'n salm lawen a llon, oherwydd mae'r salmydd ei hun wedi profi gofal tyner Duw, a bod Duw wedi bod iddo yn noddfa ac yn amddiffynfa, nid unwaith neu ddwy, ond troeon. Dyma Dduw sy'n taflu ei asgell droso, drosom a than ei adenydd y mae'r salmydd wedi teimlo diogelwch. Yma, nid oes na ronyn o amheuaeth na chwaith anobaith yng ngeiriau'r salmydd hyn, hwn. Dyma salmydd sydd wedi profi tynerwch a diogelwch Duw yn ei hamddiffyn trwy gydol ei oes. Dydy hyn ddim yn golygu nad yw'r salmydd wedi byw bywyd heb ei dreialon. Os mai Moses a gyfansoddodd y salm hon, a hynny tra oedd yn arwain bobl Israel trwy'r anialwch, fe gafodd Moses ei siâr o dreialon ac anawsterau a heriau. Fe gafodd Moses ei gyfnodau o amheuaeth a thasgau a oedd yn edrych yn amhosibl i'w cyflawni. Roedd yn rhaid iddo wynebu Pharo, a'i galon ystyfnig. Roedd yn rhaid iddo arwain bobl Israel oedd yn dueddol o rwgnach yn erbyn Duw ac yn ei erbyn ef. Roedd yn rhaid iddo wynebu llu o elynion wrth deithio trwy'r anialwch, ac eto ar bob cyfrif fe broddodd Moses fod Duw yn amddiffynfa iddo, rhywun i droi ato ac yn ymddiried ynddo. Dyma salmydd oedd yn gallu edrych yn ôl ar ei fywyd a gweld o law Duw yn ei dywys ac ar adegau ei gario hefyd. Fe allwn ni ddychmygu y salmydd hwn yn edrych yn ôl dros gyfnod anodd neu heriol yn ei fywyd, ac wrth edrych yn ôl gweld o law Duw yn ei dywys a'i amddiffyn. Weithiau, pan dyn ni yng nghanol storm, yr unig beth allwn ni ei weld yw'r storm yn chwyrlio'n ffyrnig o'n hamgylch. Ac wrth gwrs, pan dyn ni yng nghanol y storm, does dim modd gwybod beth yw ei maint, boed yn un fach neu'n fawr. Ac yng nghanol y storm, y mae'n anodd dirnad law Duw o gwbl, oherwydd canolbwyntiwn ar amddiffyn ein hunain. Dim ond wedi'r storm cilio, y mae modd gweld ei hyd a'i lled, a dim ond ar ôl i'r storm pallu, a chawn cyfnod o lonyddwch, y mae modd i ni edrych yn ôl a gweld lle roedd Duw gyda ni, yn taflu ei adenydd drosom ac yn ein cadw ni'n ddiogel. Ac y gallwn ninnau, fel y salmydd ddweud, a llawn hyder ffydd, yr Arglwydd, fy noddfa a'n hamddiffynfa ydyw, ac fy Nuw ynddo yr ymddiriedaf. Mae'r salmydd hyn o'n atgoffa bod ffydd yn dechrau gydag ymddiried, gyda'r parodrwydd i drigo yn nirgelwch y goruchaf ac aros yng nghysgod yr holl alluog. Pan ymddiriedwn ynddo ef, nid oes angen i ni ofni yr heliwr, na dychryn y nos, na saethau'r dydd, oherwydd mae Duw gyda ni. Amen. Wyneb pob caledi ysyf neu eto ddaw. Dod gadarn gymorth i mi i lechu yn dy law. Er cryfder ydyw'r gwyntoedd a chedyrn donnau'r môr. Doethineb ydyw'r llywydd a'i enw'n gadarn iôr. Er gwaetha dilyw pechod a llygredd o bob rhyw, dihangol byth heb toddi am fod yr arch yn fyw. Gweddïwn am fendith Duw. Croesawwn bresenoldeb Duw ynom a chyda ni. Gadewch i Dduw eich arwain, eich tywys, eich adfer chwi ac iachau eich cenedl. Gwneler ewyllys Duw yn eich tŷ, megis yn y nefoedd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.